1941-45 шықәсқәа рзы афашисттә Германиа Асовет Ҳәынҭқарра еибашьрала ианақәла, анемеццәа рырхәҭақәа ирылшеит Кавказтәи ашьхақәа рҟынӡа ааира. Усҟан дара ирҿагылоз агәыԥк жәылон Аҟәа араион Ԥсҳәа ақыҭала. Аибашьра ашықәсқәа раан Санчаратәи, Марыхәтәи, Аԥснытәи егьырҭ ашьхақәа рхыҵырҭақәа рҟны иҭахаз рахьтә имаҷҩым зыԥсыбаҩқәа иахьанӡагь иԥшаам. Ари аус аиҿкаара аԥшьызгаз ахаҵгылара рзыҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Даара ус хадоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, анышә ауаҩы дамамкәан ҭынчра ҟалаӡом ҳәа рҳәоит аԥсуаа рҟынгьы, аурыс милаҭ рҟынгьы. Ҳарҭ иахьа абарҭ анышә иамаҳдо ҳрыхьчеит, ҳҳәынҭқарра ду рыхьчеит. Анаҩс хаҭала иара далахәын ашьха акаҵәараҿы зыԥсыбаҩқәа ԥшааз Ԥсҳәа ақыҭан Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз рҳаԥшәын аҟны анышә рамадара. Аҟәа араион ахадара ирыӡбеит ибжьаӡны иҟаз аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара еиҿызкааз иҭабуп ҳәа рарҳәарц. Бзиала шәаабеит иахьа ҳасасцәа иаҳзааиз. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку аԥхьа инаргыланы ишәасҳәар сҭахуп. Ижәдыруеит, иҳаҩсыз ашықәсазы Ԥсҳәы ақыҭа Санчара аперевал аҿынтәи аибашьцәа, анемец афашист иҿагыланы еибашьуаз рыбаҩқәа лбааганы Ԥсҳәы анышә иаҳҭеит. Абри зегьы еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аџьшьаратә шәҟәқәеи Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа рсахьа зну аԥсарқәеи ранашьан Данил Зыхәба, Алхас Џьынџьал, Мзиа Беиа, Геннади Бобуа, Ҭенгиз Ҭарба, Николаи Медвенски. Зегь раԥхьа иргыланы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас еиԥш аџьшьарақәа иахьыҟашәҵаз, уи зҿлымҳароуп, уи иаҵанакуа рацәоуп. Сара сзыҳәан даара патууп, иламысуп ари аҩыза аекспедициа алахәра. Сара раԥхьатәи ашьаҿа сымҩахыҵит ари аекспедициахь. Даара иҭабуп ҳәа расҳәоит ари еиҿызкааз, агәыӷра ду сымоуп, иҵегьы аус азаҳауп ҳәа ари аҩыза аус иԥшьоу. Аринахысгьы ақәҿиарақәа Анцәа иҳаҭәеишьарц Анцәа сиҳәоит. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду анцоз Кавказтәи ашьхақәа рҿы иҭахаз иахьанӡагьы зыԥсыбаҩқәа анышә иамадам рыԥшаара иацҵахоит ҳаԥхьаҟа. Уи азы уажәы Ҭенгиз Ҭарба аицәажәарақәа мҩаԥигоит Москва. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.